Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Huriani tu hata, adorang so masuk hita tu parminggota di manogoton. Tapauduk ma rohata tu debata, martangi yang nahoho mahita di bagasan rohatabe. Amen. Tapuji ma tuhata, marende mahita sian buku ende nomor 10 walu, ayat sada satu ayat tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah, huhaholungi doha jongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaunmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanamina di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, nong doho dohami di halomohon roham, marhite sian panesami di dosa nami, atong papatar madirim tu rohanami, asa hutada hami ho, jala asa hutangion hami suara ni anakmu, jala asa hujalo hami todi parbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Jesus, hati pangurus ini, olan hodo hampor sakit. Jesus Tuhan ki pertahanan ki, olan hodo si
Tangihon hamuma patik ni debata. Ima natar surat sian kitab Filipi. Bindu 2 ayat 2. Gohi hamuma halalas ni rohakon. Sadama parohahon hamu. Sadama haholongan muna. Saroha sapikiran mahamu. Ima sahatna. Atong ramangido gogo mahita tu debata. Laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Saya pargogoi mahami. Mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tatopo tima dosa ta diadopani debata. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata. Amanami de bembanua gijang. Hodona patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon. Marhite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami. Akan mangarsakon dosa nami. Say sahapi matu bagasan rohanami. Hasesani dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelian na mangulu jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringo tu haseasani dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labbat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahen tu hita hobbar tu aka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hobbar tu aka hajahatota. Songon asini rohani amana mida aka anakna.
Asini rohani Jahoba di akana makabiari ibana. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu ta sadarion. Ima natar surat sian kitab panurirang Mika. Bindu pitu, mamuka sian ayat pitu, 1 ayat 20. Tajahama margati soring. Alai anggo au manatap tu Jahoba do. Jala dihalungukon rohaku do debata ni hatuauku. Saya tangi hono ni bataku doau. Usungoku do rimas ni Jahoba. Ai dopak ibana doau mardosa. Paima di badahot ibana badaku. Jala maruli uhum au di bahen. Saito guonna do au sogo tu hati uron. Idaoku do hati goranna. Nungaro ari parpaulion di parikmu, ari parholangan ni patik doi. Alai gabe halongonan matanoi alani pangisina. Binahe ni parbue ni pambahenan nasida. Suang songon di aka ari haruruar musian tano Misir. Au pataridahon tunasida aka halongangan. Ikon dilaton nasida ma orbuk songon ulok na mangisir di tano. Aka hitir nasida rosian partabunian nasidai. Mandapoton Jahoba debatatai. Aka dodot nasida jalama biar maradopon ho.
Saimar pangulahi do rohana, jala popoana do aka hajahatota, jala reokono dosu de dosa nasidai tu laut apala na umbagas. Ima sahatna. Martua do akana tu mangihon hatani debata, jala napiopsa. Amen. Tuhan Parmahan Aposa Dona Sumurugi Sai pada mangujuna Rogu manaliui Tuhan Yesus si palua Pasu-pasu ruasmo Tuhan Yesus si parmangan Pasu-pasu ruasmo Paboton matuhani Sinadon mandami Tuhan kohirohanani Nohot haulongoni Tuhan Yesus si palua Pasu-pasu ruasmo Tuhan Yesus si parmangan Pasu-pasu ruasmo Taha tidakon maha porsiaw tay, songona hina tindakoni donga ta saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinumbuhoni si Maria, nagabi-gabian sianton di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata natu mau na bernit di pangumuhan silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanam na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu debata jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana na imamulak suk muhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasora suda amen. Tabegema tikting na masa dihuriata di minggu sadarion. Tikting di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Minggu 22 Januari 2020. Nah perjulu guar dohot topik minggu. Guar ni minggu sadarion, ima minggu patuluhon dung Epipanias. Dohot topik minggu, hagugon ni debata na paluahon. Na paduahon tikting parbagason. Tikting perjulu. Neng majalo pasu-pasu pardonga sarepion ma August Siregar, anak ni Amatta Hotler Paido Tua Siregar Nahinan, tubuni inata Nurmala Nauli Boru Sihobbing, ruas ni HKBP Resort Tanjung Priok Timur, Distrik Walu DKI Jakarta, dohot orwana, Sarina Kristina Haro Raja Guguk, Boruni Amatta Saud Haro Raja Guguk Nahinan, tubuni inata Tiurlan Boru Hutapea, ruas ni HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, Sektor Perdatam. Pamasu-masuon Sabtu 4 Februari 2020 di Gereja HKBP Resort Tanjung Priok Timur.
Tolu, napa tulu oda anak nasorang. Kamis 8 Desember 2022 di Basa-Basa Tuata sada dana bawa di keluarga Charles Rianto Sianturi, inangi Miliana Boru Sinaga, sektor Perdatam. Senin 2 Januari 2023 di Basa-Basa Tuata sada dana bawa di keluarga Tommy William Tapubolon, inangi Cindi Dea Airin Boru Sianipar, sektor Perumpung Barat. Di Pasdo dak danaki suang songoninang natorasna. Napa paton ruas natabba. Mulai sadarion Minggu 22 Januari 2023 nunga di jalo gabi ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo keluarga Maperio Fernando Sianipar inangi Rika Matovani Boru Sitorus ro sian HKBP Resort Raja Maligas Distrik 24 Tanah Jawa, alamat sektor Penas. Napa limahon ruas Nagok. Mulai sadarion Minggu 22 Januari 2023 nunga di jalo gabe ruas Nagok di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, keluarga Martin Kasidi, inangi Irvin Yulisni Agasta, dohot sada danak yang sektor Mayasari, Dungjolo di Permahani Huria, lobi hurang satahun lelingna. Pinangido dohot hormat jongjong ma keluarga na di Jakpon. Mau lihat dulu mamu. Napa onopon ruas napida. Mulai sadarion Minggu 22 Januari 2023 dunga pida keluarga Roy Gordon Dolok Saribu inangi Jenny Boru Hutahayan. Dot sada danak pida huria tu HKBP Resort Jati Asih Distrik Sapulusia Bekasi. Napa pituhon sermon guru sekolah minggu dohot praremaja HKBP Sutoyo. Mulai sadarion Minggu 22 Januari 2023 sekolah minggu HKBP Sutoyo masuk marminggu kobar tu jadwal naung ditotuhon. Sekolah minggu onsite masuk pukul 7.30 WIB maringana di lantai 2 serbaguna. Praremaja masuk pukul 7.30 WIB maringana di lantai 4. Disosoi matu guru-guru dohot danak sekolah minggu HKBP Sutoyo asa tepat waktu. Napa waluhon pertanyaan bona tahun HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 27 Januari 2023 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu pahon pertanyaan bona tahun maringana di Sopomar Pikir HKBP mulai pukul 10.05 WIB. Nama dohoti acarai ima panggulan agok tiki dot keluarga dohot 10 halak putusan parupuan. Napa waluhon, napa siahon. Undangan menghadiri kunjungan pastoral Eforus HKBP. Jumat 27 Januari 2023 dalam rangka kunjungan pastoral Eforus HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Padita Bernard Manik, MTH, Preses HKBP Distrik Walu, DKI Jakarta, mengundang Sude Pangulan Agok Tiki, madohoti kunjungan pastoral Eforus HKBP, maringanan di HKBP Resort Duren Sawit, Distrik Walu, DKI Jakarta, mulai pukul sia WIB 1 Nasidung. Nah pasapuluhon, peleat tujoloni langgatan. Minggu 20 sia Januari 2023 di sude permingguan duk sipul jamita papungo peleat tujolo ni langkatan dohita aperluat tu diakonia sosial HKBP Sutoyo lasma rohata pasahaton peleani. Na pasapul sadahon sekolah minggu HKBP Sutoyo mulai hari Minggu 20 sia Januari 2023 anak sekolah minggu HKBP Sutoyo kelas bawah 3 tahun manang batita, dot bawah 5 tahun manang balita, mulai masuk sekolah minggu secara onsite pukul 7.30 WIB. Disosoi matu guru-guru dot akada sekolah minggu HKBP Sutoyo asaroma dohoti per minggu ni. Nah pasapuluh 2 hon pilihan sada A, sada B, pilihan kedua hon imana tu pusat pembangunan. Di sude permingguan pilihan sada A do sada B adorang so jamita di papungu di hudolat tabi marhite na di padalan
kantong pelean jala pelea paduahon ima pelea tu pusat dok pembangunan si pasatot tamai tujolo nilanggatan duk sipul jamita songonima patu pauta ganuk minggu na pasa pelutuluhon subangan di jalo subangan sian Asyera Divanadia Teona Boru Siregar bunga altar tu minggu 22 Januari 2020 ha mauliateo di ulang tahun na patulu taoton lawa pasi kopot tiktingon boima tajaha di tikting cetak songonima saat di tikting di mingguta sadarion.
Marende mahita, huhu tapapung mapeliata sada A dohot sada B, di bagasan lasni roha. Aku kondo tapu-lapu, do di
Mameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna damang dohot dainang barita nauli di parminggota di bagasan partikianon imana tersurat di buku Sada Korin bidusada ayat 10 sahatrudi ayat 10 walu. Sada Korin bidusada ayat 10 sahatrudi ayat 10 walu tapai huti hukmah. Alai wapoi mahamu aliak kadongan mangasahon goar ni Tuhatta Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbulat-bulatan di hamu hot mahamu binahin ni sadani roha dohot sadani pikiran ay tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni sikoloy taringot tuhamu akadongan paboa namasa dihamu persalisian alayodo hudok adong dihamuna namadok sisian ni si Paulus doang nadeba sisian ni si Apollos doang nadeba sisian ni si Kepas doang nadeba sisian ni Kristus do anggoaw. Nabinagi do Kristusi, naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop kamu. Naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi. Mauliate hudok ala soadong hupadidihot di kamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius. Unang adong namadok tubagasan gua rusa diri kamu tardidi. Alai dohot do tahe pangisi ni bagas ni Stepanas kupadidihon. Dukon ni dang adong kupadidihon itap ni nahuboto. Aidang disuruh Kristusiau madidihon mamaritahon barita naulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ay hautodo hata nataringot tu silangi dirohani akka nalahomago alai hagugoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon. Disido sa ni turpuki. Di hamuna kadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Jojo do masa parsalisian di pardalanan ni ngulutong nang dia kapar saripeo penamar saripe jo do masa akapar salisian namar sahuta pe namar tetangga pe manang namar huria pe jo do masa akapar salisian di tonga-tonga di ngulut taon. Ahado ubahen na masa akaparsalisiani di tonga-tonga ni nguluta marbocir doi dia munak kadongan ala adong pakilalaan di hadiriotta
taringot tu kebenaran sendiri, hasitongan taringot tu dirina sendiri. Olodo jupang nang ditonga-tonga ni ngulu taon na makilalahon bahwa kita ini adalah yang paling sempurna dibandingkan dengan orang yang lain. Alay bolo tapay utikot do sa sitongna, bolo masa kaparsalisiani nang ditonga-tonga ni parsaripeon, nang ditonga-tonga ni akka parsahutaon, nang ditonga-tonga ni kuria. Hiraswarong do apala dapat hita utung siani. Sepertinya tidak ada laba atau keuntungan yang kita peroleh. Alani do honot do hape bolo masa nasongoni rugi do. Ay molo masa marsalisi ama do ina, pamana marsalisi ba do tuinata. Bato tudang ngarong pola be marsisi abbe. Hamurukon na madiroha. Habis sigaret ni ba nang adok kepeng tau tonon doi. Ay songon na mile iba majalo tuinata. Alani persoalani. Alani parsalisioni. Saya pinaminar-minar mabuhion seakan-akan tidak ada yang kurang. Alay sa sitong na maling-ling hati-hati. Laiba tumeja makan lapatan na binereng hulan idahat ng adong sayur. Tuise dohonon. Ay somarsiato adope. Ima molo masa parsalisiano. Nauborak dope. Ala gudang dogang di Jakartaon. Bolo pajupang mahita di sadagang dongat tanah marsalisi. Nang marsiberengan. Neng muduriba maila. Neng diluluad dalan nasing tuhabirang do usiamun jabuni halak. Dan mungkin masukan. Naing dapat tonon tarotok niba ngasongol longgur melubuk-lubuk busisau ngulu saya ini dalanan nenget-nenget anggoroha sobinoto bedopak dia sahira situasi ngasongon na mengadupi nuklir bolo masa parsalisiani. Suang-suangonido nang ditonga-tonga ni kuria. Molo masak ka na marsalisi na sa kuria borak dotong. Yado masa songoni. Terlaba imana. Molo dihitan, bolo terlaba adong doilana. Torsay songon na di pahujuk do mardalan. Disibang kuna kosong itorisido huduli. Tampay bereng isero na hudulisi. Dang sadari ba nang adongan na marsalisi i. Iboto hamu na masa, dung diboto dongan na namarsali sila bungnay, dakku parminggoni bela rohanion. Aha may dok, aha do nang nipik ko na budari. Ubayam na buya ora sa udulad do hoton. Nasadanay madok ay marhuwa do ro kusonon, ay aha do nipik ko say na budari na rohanimu siya. Ero. Sadok busisau ngoluna. Dipikiri halaki padua sama-sama do halaki nang somarsiatoan hatok manyan mulak. Alana lam liling jantung nyon do pikiran nyon dang binoto be. Apalagi bolot terliling jamitan iparjamitai ngatung sogokir rohani na duwe. Ipaliling do pi jamitani so iboto isinani labungon waing. Ewa manghira sudum dohot gumora pikiran na do rohana sadir. Alay dia do masa di hamunak kadongan ala memang na parjolo dang mampu hita menerima perbedaan na dong dihita. Gabi perbedaan ni tapake ima bain get apa sa sitong na perbedaan na dong dihitai iko pakeot tadoi laho pasikopon. Asa sikop sa luot na. Ay tudus doi nuaing bolo tabereng bunga na di altaro nate.
Molo sada warna hias judi kurang duli nati kenangate. Alea ladong campuranna jadi tabba ulina. Jadi tabba ulina. Jadi di toppa debata jolmai dang sarupa. Ai molo sarupa sude jolmai ditadda di toppa debata. Dakku tadda bese natakku do simatuaku. Berang minoto beona la sarupa. Sarupa ubuna. Sarupa bagakna, sarupa sudi, sejolo sukunokku mah, ai dia do natakku. Bolorap upamane natakku do simatuaku do omakku sarupa sudi, apalagi rak do inatani halak, ena dia do natakku. Mauliate do pedo honot tatu de bata marasing asik kita ditoppa. Ura luluan nami nadi hami, hamu besongoni. Ura dilului hamu nadi hamu, nang pola luja, adong ciri-cirina. Na tertentu gabe boy uradi ingot. Alani do di hamunak kadongan, alani perbedaan ni gabe boy pasik kopon. Adong di lehot debata hamaloon, alay adong do na kurang malo, gabe na maloy mangajari. Adong na bisuk, mangajari na kurang bisuk. Adong di ibana, gabe boy mangurupin na kurang siadongon na. Do akalan na asing. Alanido bay nagabi di sosoy marite turpukon. Bohado hita mamake aka perbedaan na pinasaka ni debata. Laho pasikop po sa luhuna asa dapot haulion. Di parsaoran di tongani bagas. Parsaoran di namarsahuta. Nang parsaoran di tonga-tonga ni huria ni tuhata. Di hamunak kadongan na kinakolongan, nang di bagasan turpuk jamita di minggutta sa darion, namasa do tongak kaparsalisian, doho parbulak-bulatan, di tonga-tonga ni Huria Korin. Jala baritay sahat do nang tu Apostol Paulus, maritehon siyan keluarga ni si Chloe, keluarga na say marsihohot, marsitutu di tonga-tonga ni parngulun ni parhuriaon. Nung masa di tonga-tonga ni huria na adong di Korin pengelompokan. Molo didok di bagasan turpukon, didok adong kelompok ni si Paulus, manang sisian ni Paulus, adong sisian ni si Apollos, adong sisian ni si Kepas. Totu sahali puasa boy masa nasongoni sesuai selera dui uben na masa. Totu ise na selera tu si Paulus adong di bereng sian figur Paulus na menarik sian ibana sehingga dia merasa Paulus yang lebih benar. Adong na makalomohon taringot tu figur Apollos. Gabe di guari di dirina si Apollos do anggona tutu. Dang si Paulus. Moloau ulomuat do raku mamereng si Apollos. Ala adong di bereng mungkin na menarik di kepribadian Apollos. Adong na mangguari dirina sisian ni si Kepas mungkin sarupa tong songo nak kasisian ni si Paulus do si Apolloson patuduhot dia ke penilaian di dalam satu figur. Di hamunak kamang do tamunak kainang. Alani magabe masa maparbulak-bulata di tonga-tonga ni Huria Korin. Gabe figur ni jolma nama na menonjol na pinatuduhon ni ruas ni Huria. Apa sa sitong na si Paulus, si Apollos, si Kepas sarupa do na sida mamaritahon barita na uli ni Kristus. Sarupa do na sida na pinabakit jalanan ni Joe ni Kristus laho patolhason barita na uli di tonga-tonga ni Huria. Alay namasa di tonga-tonga ni ruas
mengkultuskan, mengagungkan, manang mengidolakan figur-figur parbarita naulii, bukan mengagungkan Kristus. Namasa di tonga-tonga ni ngulu nasida. Tubuh idui. Tabayak ko majuang bolo masa opak kelompok. Di tonga-tonga ni kuriay. Buat do gabi gulut. Nasada madokon. Si Paulus do nasitong. Nasada naik daun. Sa polos do. Rona sana dang tiko si sudi. Si kepas do. Ipitoromu sena madokon na somemihak. Natikos. Sisian ni Kristus do amin. Alanido benagabe di doko si Paulus di bagasan turpukon. Jangan figur yang diagung-agungkan. Jangan parbarita naulii nabi nereng ni ruas di kuriai alai di hangulu komma. Barita nauli, barita na pinasaha nasida. Taringot tu Kristus. Naung tarsilang mulak mangolu hehe manaik tu banwagijang mangalehon hanguluan dohot haluaon ni sadok jolmai. Ido ben natakas dia po ibana marite turpukon. Alani huapoi mahamu aliak kadongan. Molonunga di dokko dia poi huilik-ilik. Hupangiduhon. Asa totong patuduhon khasadaon. Majakon barita nauli makaporsiai Kristus naung mangalehon haluaon dohot hanguluan. Marhitehon silang ni Kristusi. Ido bay nagabe di patuduhon di bagasan turpukon di dokkon asa sahata mahamu. Unang marbulat-bulat. Saroha mahamu. Sa pikiran mahamu. Paulus madok da ngadong gabe jalo muna laba. Upamu bolo marbolat-bolat tamu holan alani figur ni parbarita naulii. Dangino porlu. Sada mahamu majalo barita naulii sa pikiran mahamu mamuji pasangapon di tonga-tonga ni kuriai saroha sa pikiran mahamu majakon hugut mangulahon barita naulii. Ido apalana takas disosoy aposteli taringot tu namasa di tonga-tonga ni Kuria Korin. Diamuna kadongan nang di bagasan partikianon sadar manang susadar boy masa doyate di tonga-tonga ni Kuria. Boydo jupang diakka padapot boydo masa diakka penilaian ni ruas taringot tu akka parhalado. Olo do binege molo siadunang daba marjamita termasuk do turohakku. Bahwa apa khotbahnya itu terus masuk dalam hatiku. Pitor lomo do rohaku molo ibana marjamita. Inna. Alanido bolo pas rosterni pitor seido berminggu doau. Alai bolo sinukun. Dung saya di bege hoja mita nai di ngotodo dang boy dia lusi. Dung di bege hoja mita nai di ulau kodo tong do dang boy dia lusi. Alani boy do HP hita rotu tonga-tonga ni kuriai holam mamereng perjamitai bahama bereng muna diau au pengabirong. Ate bolo neng perjamitai do nagabe dia gungkan diidolakan di tonga-tonga ni Kuria bagurang do da sipna alai aha do nagabe si hangolu konota manang nasongot dia pe latar belakang ni parjamitai kepribadian dia Paulus madok Kristus yang harus diagungkan di tengah-tengah gereja, Kristus yang harus diunggulkan di tengah-tengah kehidupan gereja, dan Kristus yang harus dipuja. Bukan orang, bukan figur, bukan manusia. Alai debatama nagabe marsangap dang jolmai. Debatama nagabe marmulia.
di tonga-tonga ni kuriai dang nagabe hita jolma. Alani di hamunak kadongan na kinakolongan tung takasdo di patuduhon si Paulus asa makanguluhon Kristus di bagasan nguluna jala idora na di suarahon na di bagasan turpukon di tema ni minggutta kaguguon ni debatado na paluahon. Dang si Paulus na paluahon. Dang gabi si Apollos na paluahon. Dang si Kepas na paluahon. Ananido benedok konibana ay nung terbagi do Kristus. Manang nanang tarsilang do si Paulus. Manang na tubaga sa goar ni si Paulus do hupadidihok kamu. Paulus neng mangarakon ruas di Kuriay, boy dolomoro hatta marnida sa sahalak, tetapi jangan terlampau diagungkan, gabe lupa debata di bagasan nguluna. Boy dohita makalason taringot tu figur-figur seseorang, tetapi jangan lupa yang harus diagungkan adalah Kristus, Allah yang hidup. Ido benadido kagogoon ni debatado na paluahon. Danga dong kuason si Paulus, danga dong kuason si Apollos, danga dong kuason si Kepas. Alay kagogoon ni debata marhitehon silang ni Kristus. Jalanaw tinaluhon na kamatianin. Ido benadi paujung turpuk taon di padokan ay kaotodo hata nataringot tu silangi di roha niyaka na lakomago. Alay hagugoon ni debatadoy dihita na dapotan haluaon. Ala porsea do hita Kristus anak ni debata Mesias na mangalehon hanguluan di bagasan pardalanan ninguluta marhitehon silang nay bolo dihita hagugoon ni debatadoy na panguluhon na paluahok kita di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta si ganupari siya nakaragam ni nataadupi. Alani songop pangujungi di hamunak kadamang do day ng marsyado mahita mangaraduti hasadaw di tonga-tonga ni nguluta baik di tonga-tonga ni parsauran parsaripeon, di tonga-tonga ni parsauran diak kaparhutaon, di tonga-tonga ni parsauran di tonga-tonga ni kuria. Marsyadu mahita, laho patuduhon hasadaon, sahata, saroha, sa pikiran mahita, makanguluhon barita na ulii, tarlumubi taringot tu Kristus na tarsilangi, na mangalehon hasesan ni dosatay. Jala ido nagabi tugu-tugu, ido nagabi gugo dihita, asa unang be, gabe tapi kiri, patupahon akka, parsalisian di tonga-tonga ni nguluta, ay dong mapakorhon, marpanupak tunauli na dinggani, harugiad do dihita, taringot tusi. Alani mo narong dongammo, na marsalisi mulai na tahun ni sa utaonon. Ngabuhi mardinggan nate. Ngabuhi bera mardinggan ngasalpu be tahun tapadinggam ma so tung pajupangan nongan mararabu hisongot temat alay ngadong parbuena. Tuhatama mamasu-masu hita sadama hita sahata saroha sa pikiran apapun perbedaan-perbedaan yang kita terima adapun kelebihan dan kekurangan kita ala sadadu hita ido na pasikoponi sa luhuna asa tungjub panghaulion habagakon hasikopon disudi parsaurata di tonga-tonga ni nguluta. Amen. Martang yang mahita. Mauliate Tuhan di paluaso kami tumangihon natam di minggu nami di tikyon. Asanggiat maritehon hatami tau kami patuduhon sahata, saroha, sa pikiran, laho padimut-dimuton,
hasadaon di parsauran, di tonga-tonga ni ngulu parsaripeon, di huta nang di tonga-tonga ni kuriami. Asa maritehon ni Tuhan, diaka parasingan na adong di kami gabi marsitupakan, pasikopon gabi jupang kaulion, jala dapo ma las ni roka di tonga-tonga ni ngulu nami. Alani ukapi maroha nami lako patupakoni di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala homa na marsangap totong kubaik kami, disudi pardalanan ni ngulu nami. Homa Tuhan na gabi idola nami, na huagukok kami. Alahodo Tuhan na manoppa kami, na manarihon narikot di ngulu nami, na mangalehon ngulu siapari. Alani pos dorohan nami Tuhan, seunang paluas kami, manibil sian lomoni roham, sai pasada mahami di bagasan holong nasiakoy. Di bagasan minggu nami sadarion martangnya kami tu adopamu, dia karuas ni kuriam, na di bagasan parsahiton, nang nadirawat di rumah sakit apala di tikyon, suang soni Tuhan nang ina nami, nyonya situa, na tongot Tuhan dirawat di rumah sakit. Homa Tuhan na madongani mamasu-masu, mangalehon hakisaro di pamatang nasida. Asaboy Tuhan tu akka arisogot, boy manguduti akka ulon na, tanggung jawab na, lumobi manguduti parsauran na maradopoko nang ditonga-tonga ni kuriam. Martangiak kami tu adopamu ali Tuhan nang salu ruas ni kuriam, nang di basa-basa oko mariteho nakka umur, di akka ulang tahun di bagasan mingguon, sehoma na mamasu-masu nasida, manabaya kalas ni roha. Tarlumobi me Tuhan nang dianakon nami, si Asera, di Fanadia, Teona Siregar. Apala di bagasan ari sadarion di Leoko, si Kop umur 7 tahun, basa-basam doi, jala siakodo Tuhan akka gajang ni umur. Pasu-pasu ma ianakon nami ibur-ibur magudang may. Asang giat gabi anakon na patubulas ni roha, di tonga-tonga ni naturasna, suang soni Tuhan nang diadopamu pe. Paso-paso nang naturas na lahomar muduhon, mangalehon na duminggan maradopon yan akon nami asaboy sikop Tuhan narikot di nguluna, di parade naturasna. Napos dorohan nami Tuhan, nang diari marsugot nang haduan, borhati mahami musema dapoton akka ulon nami, di bagasan gugun na siyakoy. Asa margugo kami mangulahoni, paso-paso masaluhot na nangakkananiula ni tangan nami. Paso-paso Tuhan nangakkayanakon nami, akapoparan na pinasaha mi tu kami, nang saluhut akka keluarga nang sisolok nami, manang di dia pinasida. Totong di bagasan hari pason, do las nirohan na siyakoy. Asima roham Tuhan, tugu-tugu mahami, di pardalaran ni ngulu nami, di siganupari. Jano matangiang ilik-ilik na usopahok kami, holan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amin. Las marohata pasahaton, mauliate ni rohata marite peliata tu jolo, tu pusat dohok tu pembangunan ni kuriata, marede mahita. Tuhan ku coba
Tatangya koma pilihan nata papungon. Alede batama nami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni sa luhut sileon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga di kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritehite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-leon mitu kami. Asalam gerigir kami madok mauliate Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami nadi banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami, unang kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna damang do dainang nang saluhut na kita narak patupaho parminggota di bagasan partikianon sian hami saluhut na para laduni huriata nang makubasi di parminggonon upasata mi gudang muliate tu hamuna damang do dainang saya ditabay tu hatama pasu-pasuna suang sungoni hahi pasot tu hita saluhut na mauliate horas marita saluhut na.